Bonsoir mes amis. مساء عليكم. اليوم donc nous sommes le 16 décembre 2021 et je vais vous faire une petite vidéo على quelque chose اللي ما تنجمش تخبى et donc كاع الجزائريين على بالها وكرهوا منها، كرهوا منها parce que ça ternit l'image de l'Algérie. Ça ternit l'image de l'Algérie. هنا les citoyens algériens ainsi que les étrangers. هي les ordures، النفايات، النفايات. Ben, il faut le reconnaître, mes chers amis, باللي nos villes خامجين، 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 خامجين بزاف، خامجين بزاف، et on ne sait pas qui est responsable. On ne sait pas. الشعب يقول للحكومة والحكومة تقول الشعب ils ne sont pas disciplinés ويطيشوا à n'importe quelle heure، والشعب يقول ما يرفدوش، ما عندهمش les moyens. وهي c'est vrai, il faut partager la faute et la responsabilité aux deux parties. Les pouvoirs publics ما عندهمش les moyens, il faut le reconnaître، وعندهم il n'y a pas de discipline في الخدمة، les travailleurs ما يخدموش، ما يخدموش، و il n'y a pas de ما كانش un contrôle strict على الخدمة تاعهم باش يرفدوا. قال par secteur، قال le secteur هذا doit être propre و les camions، وما عندهمش les moyens، خصهم les moyens. Ils ont pas les camions à benne هذوك، ما عندهمش. و une responsabilité للشعب، الشعب تاعنا aussi n'est pas discipliné, n'est pas civique، يطيشوا n'importe quoi في الساشيات. يا اخي شفناهم كاع، شفناهم من الطوموبيل يشرب القهوه في ال gobelet ويطيش في الطريق، ويطيش الشمه، ويطيش الدخان، ويطيش القرعه من الاخر. وشفناهم في les plages، شفناهم في les plages خدوا les plages خارجين. Le meilleur exemple هو تاع Club des Pins. نهار كانوا ولاد العصابه يسكنوا تما c'était une plage propre، الحق faut le reconnaître, c'était une plage propre. حلوها même pas 10 jours ولات مزبله معمره بالدلاع وبالساشيات. Donc ولكن هذه في ال classement تاع les villes les plus خامجين، je crois الجزائر elle est bien classée. L'Algérie n'est pas classée première, mais elle est bien classée là. Et هذه ça donne une mauvaise image على البلاد d'abord وعلى الشعب، الشعب الجزائري. Alors que الشعب الجزائري il est connu, c'est un peuple propre. الشعب الجزائري في ديورهم نقيين، نقيين فوق اللازم. ادخل دار n'importe quelle دار تاع l'Algérien تلقاه propre. On a vu في les reportages، شفنا la télévision يروحوا لهذوك القرابه هذوك وين راهم ساكنين باش يقولوا هاي ما حبوش يعطيوني وهكذا les histoires هذوك. بصح كي تدخلي للدار تاع القرابه تلقاي الدنيا نقيه نقيه وبرا الزبولات معمره زبولة. انايا je dis, puisque le président Tebboune راه في تونس، donc un pays comme Tunis ما يلحقناش في les richesses، ولكن روحوا الناس اللي يروحوا لتونس يشوفوا، شوفوا اللي يلقاو النفايات في الطريق. Je les défie. Sauf il y a 3 mois, les éboueurs داروا une grève illimitée، داروا une grève، طلع الزبل في صفاقس un peu partout، داروا la grève في صفاقس هذيك. الله غالب، ما حبوش ينحيو. Mais sinon هكا les villes تاعهم propres، هكا les villes. زيد ce qu'il faut remarquer, c'est que dans les quartiers huppés, huppés, et عندنا ce quartier huppé، احنا ما عندناش، عندنا حيدرة وال Val d'Hydra، روحوا تلقاو الزبولات كيما روحوا تلقاو الزبولات. C'est شويه من الشعب اللي يسكنوا تما، لازم نستعرفوا منظمين و c'est des gens civiques، وشويه من les maires عاطينهم، حاطين لهم المطرق فوق الراس بلي attention ما نحبوش نشوفوا الزبل تما. يعني conjugaison. Donc mais دوك الحكومه هذه. Depuis l'indépendance لليوم elle n'a pas pu régler le problème تاع les ordures. لليوم رانا 2021، لليوم ما كانش. والحكومه l'a fait ce qu'il fallait، les mairies عطاتهم les moyens، عندهم les agents تاع ال nettoyage، عندهم les éboueurs، عندهم كاينه شركه ولا مش عارف شكون الشركه هذيك اللي تخدم كان ترفد الزبل في Alger، mais elle n'a pas pu. Y a trop d'ordures، y a trop. Et يزيدوا حاجه اخرى، c'est que les ordures هادو ما عندهمش وين يروحوا بعد كي يلموهم، ما يلقاوش وين يديوهم. Y a pas de centre de transformation تاع les ordures. Il faut que الحكومه، il faut que le gouvernement يبدا يخمم pour dans chaque wilaya au minimum 4 centres de transformation des ordures. زيد le deuxième عيب تاع الجزائر، le deuxième عيب هو les sachets noirs. Les sachets noirs هما اللي خرجوها les sachets noirs. شفتهم les sachets noirs depuis 20 ans وحنا نسمعوا باللي خلاص راح ينحيو les sachets noirs، ما قدروش. L'État algérien n'a pas pu et l'ancien والي d'Alger اللي est devenu gouverneur ومن بعد ضربته وهرب في باري عايش. Il nous a promis، قالنا dans مش عارف، il nous a promis l'année en 2000 ولا 2002 il y aura plus de sachets noirs en vente. ها donc il y a plus de sachets noirs، mais il y a des sachets، plein de sachets d'autres couleurs. واللي يخدموا les sachets، باش تعرفوا الشعب الجزائري باش يعرف، اي machine تسوى 30 ولا 40 مليون برك، ويديرها في دارو، يديرها في دارو اللي عنده دار يعني، ويخدم les sachets وعنده كاميونه ويليفري les supérettes ويشريو عليه les supérettes. Alors que تروح، نوليو لتونس، روح dans une supérette à Tunis اللي يعطيوك sachet، y a pas de sachet. Tu ramènes ton sachet, ton sac, et tu viens m'acheter. Si tu n'as pas, ما عندكش sac, tu achètes un vrai sac avec une anse باش ترفدي un vrai sac، un dinar. بصح باش يعطوك السكارة تاع النيل وهكا كيما يديروا الخضاره والحواته واللي يجي، الحكومه ما قدرهاش، n'a pas pu régler un problème كيما هذا. الناس يخدموا في sachets sans registre de commerce، على بها ما يفيقولهمش، sans registre commerce dans des maisons ويبيعوا. ال troisième عيب تاع الجزائر هو القرابه. القرابه promet ولا نقول les gouvernements اللي جازو كاع، قال لك en 2000، راني شافي كيما اليوم الزوخ هذاك، 2000 y aura plus de gourbi à Alger. Donc les gourbis ont triplé، les gourbis ont triplé. Voilà aussi حاجه اللي ما قدرتش الحكومه عليها، ما قدرتش، tellement les mafieux و les bandes هذوك تاع les gardent de l'argent في القرابه، ils sont plus forts، ils sont tenaces، ويديوهم la police ويطلقوهم وما يخافوش، ويزيدوا يبنيو ويزيدوا يبيعوا ويزيدوا. Ils défient l'État algérien. Voilà. L'Algérie a pu, الجزائر a pu régler, affronter des problèmes plus graves, le terrorisme، بزاف des complots، وهادو trois phénomènes، elle n'a pas pu les régler. Elle n'a pas pu les régler. الزبونات عيب عيب وين تمشي، en plus les rats، en plus القطوطة يقطعوا les sachets، ورانا في حالة حالة vraiment ما تشرفش الجزائر، franchement ما تشرفش. هاي السلام عليكم. اسمحوا لي، انا جاب les ordures، j'ai oublié quelque chose. قلت لكم السلام بصح je reviens. شوفوا في تونس وفي المروك les mairies و les sociétés تاع اللي يرفدوا النفايات مخدمين en majorité des femmes. En Tunisie تشوف النساء، des femmes jeunes كبار شويه، عندهم هذوك les chariots هذوك، وعندهم البرويطه، عندهم le balai، وعندهم هذيك البالا، ويسيونيو في les rues ويرفدوا الزبل. Pourquoi les femmes؟ Parce que les femmes travaillent plus que الرجال. الرجال déjà عندهم un complexe كي يروح يخدم éboueur، ما يحبش يخدم. خشتو هي عندهم un complexe، انا نخدم، انا الزبال، انايا نخدم زبال انايا. وكي يخدم يوم ما يخدمش bien، يخدموا ويهربوا. Les femmes sont plus sérieuses في الخدمه، وهذه انا je témoigne. Donc pourquoi pas ne pas recruter ونديرو كيما nos voisins، نركروتيو des femmes ويخدموا لابسين des blouses، des bottes ولا وعندهم. و qu'est-ce qu'il faut faire؟ Il faut يدير لهم la chef تاعهم une femme، pas un homme. Pourquoi؟ Parce que دير لهم راجل الشيف تاعها، غدوه يعيط عليها ولا يسونكسيونيها، تروح تشكي بيه، تقول له agression sexuelle، il m'a fait des propositions indécentes، ويعيش الراجل مسكين في حاله. دير له الشيف مراه، مراه ما عندهاش تقول لك elle a voulu me proposer ولا حاجه، تخدمها. Faut faire travailler. Et en plus de ça، les femmes راهم يشكيو على ال chômage، ماهمش يخدموا المساكن، يخدم فيهم غير ال privé، هادو les femmes de ménage وهادو les ouvrières et tout، غير ال privé. Il faut leur donner du travail. Elles sont assurées, ويخدموا، elles sont protégées، ويخدموا. Alors vous allez voir باللي ils vont faire beaucoup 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 de choses في la salubrité تاع les villes algériennes. نديروا les femmes هادو في les grandes villes، les grandes villes يخدموا، راهم يخدموا مع كيما الرجال ويخدموا. Et vous allez voir، parce que la femme، elle travaille، elle travaille. روح partout، روح partout في l'administration partout. احنا les jeunes تاعنا خصهم يخدموا في la mairie، من بعد اخو روح، هاي روح نديروا فيها قهوه، هاي ويروحوا يخرجوا pendant le travail، يخليو الناس les citoyens ويروحوا القهوه ويقعدوا ويحكيو ويتكيفوا كارو، وبعدين يجيو. والشيف تاعهم ما يهضرش معاك. Ce qui manque en Algérie، c'est la discipline. ال chef يقول لك انا ندير مشاكل معاه ومن بعد يضربوني ومن بعد يجبدوا لي هذاك العيب تاعي ويديروا بها بريه et tout. إيه، رانا في حاله وخلاص، رانا في حاله وخلاص. هذا هنا، السلام عليكم pour demain، à la prochaine، سلام، ميرسي.